akan saksikan bersama Rekasadana Drama Gong Sanggar Seni Puspa Kencana Bon Bali, Banjar Udiana Santi Pohgading, Desa Ubung Kaja, Kecamatan Denpasar Utara, Kota Denpasar. Dengan judul I Godogan. Sutradara I Gede Trian Pastika, S.Sn., M.Sn. Pembina Doktor Doktorandus I Wayan Sugita, M.Si. Pembina iringan I Made Mindrawan. Selamat menyaksikan. Ratu para pamiarsa sareng sami sané kusumayang titiang. Sadurung titiang nglanturang purwakaning atur, lugrayang titiang riin ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Atur pangaksaman titiang. Pinaka panglantur semeng, titiang saking Sekaa Drama Gong Puspa Kencana Bon Bali. Wenginé mangkin ayat ngaturang sesolahan drama gong sané mamurda I Godogan. I Godogan. I Godogan. Sasampunipun critanipun, ledang arsa, ratu para pamiarsa sami atur titiang nyaksiang sami wilangan. Ageng yogi pangajeng manah. Mangda sida ngredaning titah Sang Ratu Gedang sareng sami. Nika mapah mayunan. Nénten surud-surud titiang nglungsur pawawan. Nénten surud titiang nglungsur piteket-piteket. Mangda prasida antarang titiang mamargiang sesolahan drama gong kapungkur. Ayo. Para pamiarsa sareng sami. Wantah asapunika purwakaning atur titiang. Mugi wasti. Ratu Ida sareng sami panonton sareng sami. Sapunika titiang saking Sekaa Drama Gong Puspa Kencana Bon Bali. Setata ngamangguhang dirgahayu, dirgayusa. Om Santi. Jangan ragu-ragu tepuk tangan. Kemudian ke 15 menit kumat asam urat. Aduh. Déwék madan bodoh. Ada nedi, ada né. Ada yang nenin. Yang senin ya, déwék nemen gitu. Kéwala nak kenawa. Déwék nak Superman penugrahan. Penugrahan saking Ida Batara Wisnu. Ida ngidang ngalih legu amah-amah. Meledak lama. Kéwala yén suba ramé kéné cara padang konyangan. Ané jani uliané déwék maan panugrahan. Ada né dini di padukuhan, uliané déwék ajak mémé. Ada masih ngajak bapa, ajak ada dua. Ané jani paling melah. Kal coba jani kéngkén mirip panadén panugrahan Ida Batara Wisnu. Ah, déwék ngalih tongos malu. Terus manunggal panikarang payu sabda luga. Antian mukti rupaipun. Dadi tan bina luir mangiki kadi rasa déwék. Apa né maklawi? Kadi rasa maliah luir utama paican Ida Sang Hyang Brahma. Uli déwék marupa beburon. Prasida nguti rupa dadi manusia. Unduk pénjolané kapareng déwék, kéwala jani nyatu. Kéwala. Yén nemoné kadi rasa iki. Aduh, mémé, aduh, mémé. Yén kudu kéngkén kadi rasa titiang dadi. Dadi inget. Déwék kapin bisa mandi. Jas kesenang denan. Ada buang pawestri lakar. Satia mulus akan mesmi pun déwék. Yadiastun marupa ibu dogan. Kéwala ditu prasida lakar sekala déwék nyuti dadi manusia. Kéwala. Luir kadi nuju bulan. Luir kadi nuju langit, kadi rasa iket déwék. Dija ada lakar anak luh. Apa buin nista aja? Lakar ngugu déwék kita kalau merumpun gondongan. Yén suba pangenan Ida Sang Hyang Pramakawi, apa sing dadi? Bisa surya nagling kaon, bisa bulan nulung betén. Kéwala, lakar tetep ngarcana Ida Sang Hyang Pramakawi, paling melah jani mengkembali. Bingung tiang. Bas iwang tiban tiang ngoyong jumah. Tiang sampun berusaha diet. Tambah seksi di tiang, dong, Surya, nah. Pang ten bingung, nggih. Perkenalkan dulu. Mangda ten salah kaprah. Adan tiangé Gék Sémok. Maksud raga kénkén, Pak Bu, mara tiang orang adan tiang Gék Sémok. Uning raga kénten, seksi dan montok gitu loh. Aduh. Tiang uning semeton sareng sami pasti rindu sareng drama gong. Pasti kepisan. Tangan dulu. Nah, ini kan semangat, semangat ya. Tapi sané mawinan. Wénten galah, wénten semeton sané ngrauhang. Tiang demen semeton ica, nanging samalihnyané wénten sebet keneh tiang. Pas makelud tiang ngoyong jumah. Nak nganggur tan dados. Nak paek tan dados. Kénkén caran tiangé matunangan. Pragat selat masker. Kayang jani sampun to. Yén itungan tiang umur tiang kan kénten, tapi ampun orang-orang ya. Wau molas. Yé, jangan jeliu, kan lebih nih. Nak belat. Mati lo petang dasa. Coba beki saja lo umur tiang liwat. Ini ratu. Expired dadane tiang besekat lima. Ah, lo di bakat lunga, pamekasné kan tiang lagi panyuan. Ada né lantas tiang di Jenggala. Demen atin tiang tuh. Melali lantas tiang mai ka Bansingan. Kan wénten truna-truna téh. Niki ring Bansingan bayu, lah bayu téh ngajak tiang nang bedik ya. Dados angkat tangan tiang tan ja kénkén, tan tiang tan memilih. Biar nak tua tan kénkén. Yang penting sugih. Tiang nak polos. Kuwi aja. Kéné apa nih, guys? Yang penting bagus. Pas nih. Nika sané utama, adalah anak lanang, anak istri. Boya ja jegég, boya ja bagus, kémaon, kémaon. Rereh taler ring sajeroning angga sarira, punapi? Bertanggung jawab napi, Pak? Kan kénten ya, para istriné. Ibu saja bengong, tapi nyingakin tiang. Pak tumben. Ini Ratu. Pasti ingat Ibu tahun 80. Nggih. Dan kenapi mangkin mengenang. Jagaé ngaba lantang nyapu. Awak pamekas né dadi pembantu, dadi panyeroan, swadarma né dadi panyeroan né cén. Sing dadi ngliwat, tugas nyampat, mareresik, ngias. Tuh né patut utama, apa buin nganten ngiring Ida Bagong istri. Anak istri ayu. Anak danu. Pawikan murus ring sahananing ngaji sastra, nika ring kawinan tiang demen saja ngatur ngayah. Dini bakat lantaran tiang paling melah Ida Bagong istri jagi tangkil lagi tiang. Napi malih paprasnya, tan wénten sané sida nyamén pada nika tenang kawinan. Bibi setata angayu bagia ngatur ngayah piring-piring. Napa mawon? Sing sanget bibi bes maju ragan. Jelé diapin melah. Nyén ané kasengguh melah Gustiné ragan melah. Masih tuah ragan bibi nyén melah. Sing nyanan bibi bes sanget nyungguh ragan melah. Sayuwakti Ratu Jatuh Istri. Duaning Palungguh Ratu, mapraga Hyang Widada, nika té bakal menang bibi masih dadi kong. Yén amun niki té ngamumur bibi. Kaya mangkin bibi tan payu. Kantos wis panyek, nyambaten, kantos masih bibi ngatur ngayah, uning Ratu napi sané mapakawinan. Maka sujatiné bibi. Ané mara sujatiné gelah suba ngliutin. Kénkén kari sel-sel bibi. Apa pireng gelah bibi? Ratu, sampun punika. Tunggu demen sing malu-malu ring gelah bibi. Bibi, ayo. Bibi pireng-pireng gelah lan sang raja. Apan bibi rumasa kapining ragan bibi. Suba umur, suba bajang wayang, nika pan sasal bibi. Konén laku-laku, konén bibi maan ngalih kurang. Sayuwakti Ratu Bagong Istri, sabilang bibi kajaba. Tantanan timpal-timpal bibi wénten dadua nyangkil panah, wénten papat, titiang medan makadé benane titiang kal mamanah. Berasa kedék saja gelah mireng kénkén baos bibi. Yén bibi kadén suba nawang. Apan adané déwék mesti dadi manusa dini di mercapada. Makejang sangkaning suécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Bibi, yén bibi kéto masih kelawan gelah. Suba madan iman bagi adané. Nyeroadi mentik dini di mercapada dadi manusa adané. bisa Radén I Déwék midayang ané kén beneh, ané kén laksana pelih. Yén sayang lantas dadi beburon, dadi entik-entikan. Yadiapin ja kondén pelih bibi maan jodoh macatur karma. Apan jodoh rejeki. Itu masih matiné to. Matiné to Ida Sang Hyang Pramu Kawi ning Tuhan. Yén jani kondén jeneng ada pacatur karmané dini. Yén manian sinah ada anak muani, lakar demen kapin ragan bibiné, turin tresna sing sejati kapin ragan bibiné. Pamitang lugra titiang Ratu Agung Istri. Bibi boya ja parisesa. Kimawon bibi suba nipet radéné bibi. Madué atasan titiang somah. Duh, titiang malih ngatur ngayah ring puri. Ten prasida titiang mapamit saking puri napi mawinan. Duaning Ratu, daweg alit, bibi sampun ngemban ngantos kantos mangkin. Nika rasa subaktin bibi ring linggih Ratu. Duaning Ratu taler suéca ring niki, padéwékan bibi kanti mokokin. Yén ten akan Ratu suéca. Gelah ngrasayang bibi. Kénkén subaktin bibi ngaturang ayah dini di puri pamekasné. Gelah rumasa uling gelah mualin, kayang duur buka jati. Setata bibi ngaturang ayah ngemban ragan gelah. Apa bakal anggon gelah muala sampang baktin bibi. Sajaba dini di paban gelah genah gelah. Baktin bibi, yén dadi dé gelah. Bang prasida kayang pawekas baktin bibi. Sing rerep-rerep, marep maturin puri Jenggala. Ngaturang ayah, bareng natakin tis panes. Tunas putra titiang, sampunang malih sumenia. Titiang sampun nyantos nutup tuuh ngiring sapamargan, ya. Bagus, Gusti. Eling. Yé, bénjang purnamaning kapan? Saja bibi. Yén sing té bibi matur buka kéto kapining gelah, dong suba lantas gelah usap bibi. Sekaten wénten. Saja pesan. Anggén malih jebos anak, anggén muspa durung wénten napi-napi. Yén kéto dangiang bibi jagi mrika dumun cek taman. Ini, napi bibi padidian, pedalem gelah bibi padidian. Yén gelah dot masih bakal marengin pejalan bibi sambilang gelah masih gelah. Gelah ngelah bakal minyak, kénkén ya kasih yang. Iya, kalau Ratu nyarangan. Wah, bener. Aduh, sedeng becik, demen ben tiang pas itu. Sekarang ké, sané becik-becik, ngiring kok lagi. Yén kéto pang sing ngalang tengah, jalan jani ring gelah. Jalan. Jalan.